Ynne ka sngi Pynsing ka 30 tarik ki khon ka Raij Jowai da sdang ki ya ka lehniam Behdeiñkhlam, kawa tip leh kam ka lehniam soo sngi le yaw. Ki khon ka Raij heipor chiteiñ sngi da sdang ki da ka siang ka pha, iwa mut wa da e bam e dih ya ki sangia saret ki yong ki hajar jer ki kmai yung wa ki yung blai wa em hapoh ka Raij Jowai. Hadien wa dep ka siang ka pha ki khon ka Raij, da pynlang pait ki ha khlieh chnong yow pynkhreh wow lai lithooh ya ka symbud chnong na Riat Turim, wei wow booh wan ya ka ha Lum Sooyung. Chirup wa i ut ka bom ka bhuri ka bikur wa ki cheng cheng, ki pait kiwa kynthup khynnah wa waheh da chad ki dei khyriaw ha tymbut u sarok, katwa kiwi won da kit da bah ki ya ka symbud chnong, haduh wa poi ha Lum Sooyung, Jowai Shillong Indica Stand. Ynne hanleh em u slap wa jur ka sngi Pynsing ka Behdeiñkhlam da man ko kawa chongkun bha. Hawa yaklam wa u Daloi ka Elaka Jowai uwa man leh u khlieh ka niam u Puramon Kynjing, da ong u wa ynne ka sngi da sdang ya ka lehniam Behdeiñkhlam, heiwa da e u i kitbok kitrwiang leh ya waroh. Kani toh ka sngi wa nyngkong, ka sngi chynsiñ, ka sngi wa ki khon yong ka Raij Jowai da pyndep ki ya ka kam niam wa nyngkong wa waroh yung Blai ma yung. Neiliang wan lang chirup u Tre Kirot u chimbynta lang ha kani ka niam Behdieñkhlam ha kani ka sngi Leyaw. Kawa ar ka bynta yong ka jingpyndep niam yong kani ka sngi, kawa ki khon Raij u lai rah ki ya ka symbol chnong yong ka Beitpynbon, kawa da pynpoi ki heini Lumsoyung, kawa man ka dak yong ka jingpdiang lane ka jingpynem burom ya kitæ ki nongseiñ ya ka chnong ka thaw, nadooh ka bon ka teiñ ka wet ka doh. Ha kawa ynne ka sngi da wan rah ya ka symbol chnong yong ka Beitpynbon, mynstep man ki khon Raij daw rah ki ya ka chnong yong ka Beitpynbon. Katwa ha yung Langdoh, heini jooh i por ki chnong yong ka teiñ ka wet ka doh da poi ki ha yung Langdoh. Kini waroh ki chnong wa ka symbol chnong wa ki chnong man ki ka dak ka jingsñiaw burom ya ka jingseiñ ya i chnong Jowai da ki khon puri Blai, da ka bon ka teiñ ka wet ka doh. Ka kamtæ ka jingkyntang yong ka Behdieñkhlam ynne ka sngi toh ka jingpyndep niam neibynta ka jingem ka jingyatoh yong ki ma ki woh ki wrim ki jah wa ka bor yong ki wa kyrchan wa yoh ini chnong Jowai u roi u par, wa yoh yong ka elaka Jowai u meh u sah ka dustur ka riti, toh lyngba i ksan nia ksan chang yong ki. Neitæ daw ka jinglehkmen heini por man ka ka jinglehkmen neibynta wa burom i jingkyrkhu yong Tre Kirot, man ka neibynta wa sñiawnguh ya ka jingsdang yong chnong Jowai wa khlem ki nongsdang ym em yoh ini ka sngi. O, ini ka sngi man hi ka jingdur yong club, man hi ka jingwan yong club. Hynrei ya kani ka jingjia toh ka por kawa katkam jingbuh i por ki samoi, jooh man hi ha man la ka snem, ini ka snem, i ka poi ka ini kam. I kit bok kit riang waroh ki khon ki riang ko da pyndep ya ka niam Behdieñkhlam ha ka sngi da dep. Yow man ka jingpyndep niam, wa ki Blai ki Syiem daw yah chooh ki, wow yoh ki jingkyrmen, kam kat wa bor yong ki, wow yoh ki jingkyrkhu, kamjooh la wow yoh ki khon ka Raij, ka chnong ka thaw, ka seiñ siah ka klan. Khublei Behdieñkhlam, khublei ki waroh, khublei ki.